Dobar dan, dragi pčelari i pčelarke. Dobrodošli u naš novi video. Danas je 26. februar. Prilike pola 4 popodne. Trenutna temperatura je otprilike 13 stepeni Celzijusa. Pčele intenzivno rade i skupljaju polen. Vremenski uslovi su idealni za donošenje polena. Znači, pčelama smo ranije dodali pogače. Danas ćemo prvi put ove godine otvoriti košnice detaljnije i pogledati stanje legla. Kao što rekao smo, vremenski uslovi su idealni. Pčele skupljaju polen svom snagom, a danas ćemo prvi put malo detaljnije otvoriti košnice i pogledati stanje u košnici. Stanje hrane, stanje legla. Inače, pčelama smo ranije dodavali pogače. Kako kupovne, tako i one domaće proizvodnje. Pravili smo pogače od našeg polena, koji je skupljen prošle godine i zamrznut. Pa ćemo sada vidjeti kako to stanje trenutno izgleda u košnicama i šta bi bilo neophodno raditi u njima. Ništa, pa idemo da pogledamo. Kao što rekao smo, pčelama su ranije dodavane pogače. Jedna domaća, ovo je domaća, njima prošle jedu i jedna kupovna. Kraja. Stanje zaliha je korektno. Ovo je krajnji ram, on je prazan. Pčele su iz njega prenijele med. U ovom periodu bilo bi poželjno smanjiti leglo, to jest smanjiti prostor za zalijeganje, kako pčela ravnomjerno zalijegala ramove. Evo vidite, ovo je ram pun polena i meda. Meni je vjerovatno prvi ram do legla. Sljedeća 3 do 4 rama bi trebalo biti leglo. Evo ovaj ram. Vidite kako su fino pčele ovuda polen nanijele, ovo unutra je sve zalega jaja. Par dana. Evo ovdje imamo nešto i poklopljenog legla.
To je prvi ram sa leglom. Evo ovdje i matice. Tu je matica. Prošlogodišnja. Ovaj ram je 80% oklopno leglo. Tu je drugi ram s leglom. Ovo je treći ram sa leglom. Vidite kako ona proširuje lijepo. Znači vidi se da tu pčele donose i skidaju polen. Ovo je ram također pun polena i meda. Znači na ovom sljedećem ramu je polen i med. Znači pčele imaju sasvim dovoljno kvalitetno polena. Zalihe hrane su više nego korektne. Ovdje ćemo sada ovaj fin krajnji ram pomjeriti, pošto je prazan, a dobar je u sredinu. Znači možemo zaključiti da je u ovoj košnici hrana stanje hrane je ok, stanje polena ok. Legla ima na 3, to jest 4 rama. Pčela radi svoj posao. Na nama je da ih sad utoplimo. I da ne dozvolimo da im zafali hrana. To je to, idemo dalje. Sljedeća košnica koju ćemo ogledati se vidi naša domaća pogača koju su pčele skoro popojele. Ovu košnicu smo uzimili na 10 gramova. Kao što vidite, ovaj krajnji 9. ram ima dosta zaliha hrane. Dalje. Ovo je prilično loš ram, ali pun hrane i friškog polena. Ova košnica čini mi se baš ima priloženom dosta hrane.
Ovo je prvi ram s leglom. Vidite kako. Pčela. Leglo i oko legla. Veliki vijenac polena. Znači polenska paša u ovom momentu je baš intenzivna. Tu je kačun, tu su visibave. Mislim da lijeska još uvijek radi, tako da polena baš ima u izobilju. Jedan ram legla. Evo i matica je tu. Matica stara 2 godine. Evo je tu. Dva rama legla. Ovo je treći ram sa leglom. Zalihe hrane su baš velike, kao što možemo primijetiti. Koncentrisano je leglo u prednjem dijelu, zato što matica i pčele ne trpe med ispred legla. Ono što ćemo u nekom skorijem periodu uraditi jeste da ćemo ovakvih društava izvršiti rotaciju plodišta. Ovo je četvrti ram s leglom. Ovdje je mlada jednodnevna zaliga. I na ovom radu se može primijetiti da je leglo na prednjem dijelu rama. I ovo je baš težak ram. Pun meda, polena. Znači, ovo društvo ima 4 rama legla. Zalihe hrane su više nego dobre. Brojnost pčela je također zadovoljavajuća, tako da ovo društvo je svakako jedno od onih, možemo reći, da je dobro prezimilo. I da će se dobro raditi u ovom narednom periodu. Kao što sam i rekao, ostaje samo da mi negdje grešku ne napravimo. Vodimo računa o stanju hrane. I to je to. Ona će sigurno ove godine donijeti med. Ništa, idemo dalje. Ovo je jedno od onih društava koje je zimilo na 2 rama, na 2 nastavka. U njemu je ubačena pregradna daska, tako da je ono prilikom uzimljavanja svedeno na 8 ramova.
daske. Kao što vidimo, predivan bijeli izgrađen ram, ali u njemu nema hrane. Pregledna daska. Ovdje se nalaze ograničene i male zalihe hrane. Mi ćemo što skorijem periodu napraviti još jednu turu domaćih pogača. Znači, pogače pravimo kao primjer, govorim količine. Ovo je samo poleni med. Kilogram polena, kilogram meda, 10 kg šećera, 10 grama limontosa i vode po potrebi. Ovo je ram sa medom i polenom. Ovdje se ne vidi još uvijek leglo. Ovo je greška pčelara. Ovo nije trebalo ostati ovdje. Evo, ovo je prvi lam sa leglom. To je u prirodi pčela. Vidite kako ona fino oko ovog poklopljenog širi novi krug. To je prvi ram s leglom. Ovo je drugi ram s leglom. Kao što vidite, jedna tura legla ovdje je već izašla. Znači, tu je u akciji sad i već jedna tura mlade pčele. Da, i s ove strane upravo se ovdje može vidjeti kako izlazi malo pčela. Ovo je treći ram sa leglom. Ovo je četvrti ram sa leglom. U ovom donjem dijelu matica je već prešla i zalegla. Znači, i ovdje imamo 4 rama legla. Zalihe hrane iz priloženog se vidi su zadovoljavajući. Tako da nećemo ništa dirati. Napravit ćemo još jednu turu pogača. Možemo još jedan ram suziti ovdje da matica ravnomjerno širi.
Idemo dalje. Već je 4:20, stanje na pčelinjaku se smiruje. Pčele su danas vrijedno radile i idu na zasluženi odmor.